Kala ma ei söö, ma söön ainult lõhe. Ta ei söö kala, ta sööb ainult lõhet. Hallo, lõhe on ka kala. Ma ikka kardan inimesi. Kardad või? Jaa, aga ma arvan, et ma see on hästi kreemast. Paljudel. Ma ületasin ennast. Näe, mina ka kardan. No näed. No see on juba, tead, see ei ole mitte sotsiaalne hirm. See on mingi rohkem nagu Parkinson juba. Issand, juba. Ma ei tea, kui palju taustaks politseid, kui oleks juksed lateks mütsid. Minu arust annaks just funki juurde. Ma oleks kohe mingi arreteerige.